א גוטן אווענט, מען האלט יעצט ליל שישי פרשת מקץ, די פיפטע לעכטל חנוכה, אונז גיימיר יעצט לערנען 26 פסוקים פון חומש, און איך וויל נאכאמאל דערמאנען די אלע מענטשן וואס האבן געוואלט קויפן די חק פאר ביליג, מען קען עס נאך קויפן ביז נאך זאת חנוכה, ארויפשרייבן דא דעם link. מ'קען ארויפגיין דארטן פאר די מפעל החק און בעטן פון זיי מיט א special code How do you חק, HDYC, וואס האט אריינגעברענגט שוין אסאך מענטשן האבן אריינגערופן אריינגעשיקט און דערמאנט און געזאגט ווי זיי לערנען און יעצט האב איך ארויפגעלייגט דארטן וועגן לאנדן האב איך געזען ווי איינער דארטן לערנט אין לאנדן דארטן און ער לערנט יעדן טאג ער און זיין זון, זיין זון א יונגעלע וואס גייט בר מצוה האט מיך געשיקט א message ווי שטארק ער האט הנאה פון די שיעור און ער הערט עס אויס יעדן יעדן שיעור ער פארפאסט נישט קיין שיעורים. נאכדעם האט מיך איינער געשיקט א message זייער א הארציגע message איך וועל עס דארפן אויפליינען, לאמיך עס אויפליינען שנעל, אבער פארדעם לאמיך זאגן אז די היינטיגע שיעור איז גע sponsor ט דורך א ישיבה, שוין אפאר מענטשן האבן מיך געזאגט אז די ישיבות ער דארף אויפ set ן מען דארף אויפ set ן אז די ישיבות זאלן האבן א עקסטערע לימוד אזוי ווי עס איז דא שיעור עיון שיעור פשוט מוסר הלכה זאל זיין דארטן איין שעה געווידמעט אויסצוהערן, מ'זאל זיך אריינזעצן אין א קלאס און אויסהערן אדער watch ן זען אדער צוהערן די שיעור פונעם חק. און כ'האב געזאגט ס'איז נישט קיין שלעכטע idea, מ'דארף זען, מ'דארף זען די טויגליכע פון די ישיבות ווער עס קען עס טון, אבער די ישיבה ספעציעל האט געוואלט די גאנצע ישיבה sponsor ן דאס לרפואת אברהם שלום בן רחל, ס'זאל זיין א רפואה שלימה, ס'איז א גרויסע זכות אסאך אידן זיצן און לערנען, די ישיבה הייסט ישיבה עסק התורה. און זיי האבן גע sponsor ט די שיעור. איך וויל אויפליינען דעם בריוו וואס איך האב באקומען ווייל ס'האט מיך זייער בארירט. א פשוט'ע בריוו, א בריוו פון א איד, גראדע נישט פון דא, אביסל מער פון אויסלאנד, און ער שרייבט אזוי, כדלהלן. כ'זאל ליינען אויף ענגליש אדער אויף אידיש? ער האט געשריבן אויף ענגליש. Hi, I would like to thank you for all your amazing שיעורים. It's very inspiring, I have other שיעורים but yours I never miss a day, and if I don't have time to finish I continue the next day, you changed my life because I used to waste a lot of time on YouTube ודל, ווי זאגט מען ודל אויף ענגליש? and movies, but since I started deleted since I started I deleted the app and I listen through בת תורה, בת תורה איז א website וואס מ'קען נאר זען תורה דארטן, בת תורה dot com, so I don't have any נסיונות צו גיין אויף אנדערע חלילה וחס אנדערע ווידיאוס ארומגערינגלט, I'm embarrassed with my history, LOL. איך האב געזאגט וועגן די history פון די YouTube. But now I'm proud of my new history. I have no words to thank you and די זכות איז huge כל הכבוד. Thank you thank you thank you א פרייליכן חנוכה. איבערטייטשן אויף ענגליש, אויף אידיש, אז ער האט געפלעגט watch ן אלעמאל ווייס איך מ'זאגט YouTube אהין אהער געזען אנדערע זאכן, אבער זייט ער האט אנגעהויבן צו לערנען דעם שיעור האט ער פארנומען זיין גאנצע מח מיט דעם און ער watch ט יעדן טאג האלט ער מיט דעם שיעור אויף בתורה dot com און ס'האט אים געטוישט דאס לעבן. און אזוי וכהנה וכהנה האב איך באקומען אסאך messages, אבער וויבאלד היינט איז נאר 26 פסוקים וויל איך נישט אויפנעמען, ס'דארף נאר זיין, כ'קען נאר רעדן וויפיל, אויב די שיעור איז זיין א שעה קען איך רעדן 10 מינוט, אויב די שיעור איז נאר 20 מינוט איז נישט רעכט אז איך רעד מיר 10 מינוט, איך האב נאר 50% פון די שיעור פארנעם איך פון דעם, so מיר גייען גלייך אריין אין point. איין זאך האב איך געוואלט יא, איך האב באקומען זייער אסאך feedback פונעם שיעור וואס איך האב גערעדט וועגן די מונקאטשער רב און וועגן די מנחת אלעזר, ר' ברוכ'ל, און די, באקומען זייער אסאך feedback, האט מיך איינער אריינגעשיקט א שטיקל פון א פון די ספר וואס ר' ברוכ'ל האט געשריבן אין בינת, ס'הייסט בינת נבונים, פרק כ"ו, שרייבט ער דארטן אזוי, והנה. מקום איתי לומר בשבחו של אותו צדיק, יעצט איז די צייט איך זאל זאגן די שבח פון יענעם צדיק, כבוד קדושת מורי חמי מורינו הרב רבי חיים אלעזר זכר צדיק לברכה, דער מנחת אלעזר, שמה שכתבו עליו בעיתונות, דאס וואס די צייטונגען האבן געשריבן אויף אים, שהינו בעל מחלוקת וכו', אז ער איז געווען א בעל מחלוקת חס ושלום וכו', מעיד אני, איך בין מעיד על כבודו וקדושתו, שלית ביה האי ואפילו מקצתו, ער איז בכלל נישט געווען אזא מין מענטש וויאזוי מען לייגט אים אראפ אין די צייטונגען א בעל מחלוקת, והוא היה איש נחמד, איז געווען א איש נחמד, טוב לשמים וטוב לבריות, ואפילו בתמונה, אפילו אויפן בילד, מען קוקט אריין, אפשר להכיר בחיוך הפרוש על פניו, מען קען דערקענען, מען קען זען אויף דעם שמייכל וואס ער האט געהאט אין פנים, שהנה לפנינו, דאס פאר אונז איז געווען אוהב הבריות, ושונה לגמרי ממראה פניו של בעל מחלוקת, מה שאמרו עליו שהנה בעל מחלוקת לפנינו. אני מייעץ לעיין בהספר הקטן מגית מראשית, שבא להישב שבא להישב על כיסא הפלסטר של בעל המחלוקת. אבל כל זה מנקודת במבט של הקהילה, שבא להזהיר אנשי מקום נגד סגן של גוש בזכיר שטאטוס קוו. אבל יש עוד דברים רבים המוכיחים על צדקת רבינו וריינו רב גון זצ"ל, וראיה שכבוד כשאדמו"ר בעלזא זצ"ל ואחיו הרב כ'האב נישט די נעקסטע page, but זעהט ווי ער איז משבח און אזוי זיין שווער געווען א איד א צדיק אן איש נחמד געווען, פונקט פארקערט ווי די מענטשן וואס מאכן אים אלס א בעל מחלוקת, און איך קען זאגן די זעלבע זאך מיין פעטער ר' נפתלי זאל זיין געזונט און שטארק לאורך ימים ושנים, ר' נפתלי בן יענטל, רפואה שלימה, ער זאגט מיר אויך אלעמאל, ער איז געווען זייער נאנט מיטן רעבין, זאגט ער די מענטשן וואס לייגט מען מאכט דעם רעבין פאר א ווילדע א מענטש וואס איז געווען נאר busy האקן קעגן יעדן יעדן איינעם, זאגט ער ס'איז נישטא קיין ווייטערע זאך ווי דעם, ער איז געווען אזא זיסע מענטש, יעדער געשפירט ווער ס'איז געשטאנען אין זיין אנוועזנהייט אז מ'האט א ווארעמע טאטע פאר אים, וואס ער איז געווען אזוי איבערגעגעבן אז מיט אזא מין ליבשאפט, זכותם יגן עלינו. לאמיר אריינגיין יעצט צו נאך א זאך וואס איך האב געוואלט זאגן אז דער פריערדיגער געווינער, מ'קען נאך אלץ געווינען, מ'קען נאך אריינשיקן מארגן צופרי זיינע געווינערס, דער פריערדיגער געווינער האט געהייסן הערשי וואגשאל, זאגט ער מיך אונז זעמער ברידערס, פארוואס? ווייל שטייט כל המלמד תורה כאילו ילדו, ווער ס'לערנט איינעם תורה איז כאילו ער האט אים געבוירן, און זיין טאטע איז געווען מיין רבי אין חדר, און איך געדענק נאך זייער גוט וויפיל אונז האבן געלערנט, זיין טאטע האט געהייסן רבי אברהם דוד וואגשאל, און זיין יארצייט איז יעצט געווען, און ער האלט מיר די חק יעדן טאג, so עס מיינט צו זאגן צוויי זאכן, קודם כל, דאס איז ווייל איך בין מיין אייגענע זיידע, איך בין זיין טאטנ'ס א קינד, so זעמיר אונז ברידערס, און ער איז מיין קינד ווייל ער לערנט פון מיך פון די חק, so עס קומט אויס, מאכט אליינס די חשבון. so יעצט איז געווען די יארצייט י ג כסלו, אברהם דוד בן שמואל חיים ראובן, ער ליגט אין צפת אויף א הערליכע פלאץ דארטן, לעבן זיין טאטן, און זכותו יגן עלינו, ווייל איך געדענק אים, ער איז געווען א איד וואס איז געווען א, ער האט געקענט, ער האט געהאט, ווייסט מען געזאגט אויף צוויי מוחות, ער האט געשריבן דעמאלטס א פירוש אויף תהלים, און ער האט פארגעלערנט, און ער איז געווען מורא'דיגע מורא'דיגע א passionate א איש, א שטיק פייער געווען, זכותו יגן עלינו, ער איז שוין נישט דא, אוועק יונגערהייט, געווען אין די זעכציגערס, okay, לאמיר אריינגיין אין די, אין די שוין, לאמיר גיין אריינלייגן דאס דא, אוועקלייגן די כלי, און. ני ני ני, בחורים בחורים, איך רעד צו מיך, די בחור, ארויס די בחור. okay, ליל שישי, תורה, מקץ, קאפיטל מ א, פסוק כ ז. מען האלט נאך אינמיטן די חלום, ס'איז א לאנגע חלום וואס גייט פאר דא. יעצט האלט אינמיטן יוסף פותר זיין דעם חלום, און האלט אינמיטן זאגן אזוי, ושבע הפרות הרכות והרעות, און די זיבן קיען, די דינטשיגע און די שלעכטע, העולות אחריהם וואס זענען ארויפגעגאנגען נאך זיי, דאס represent וואס? שבע שנים הן, דאס זענען זיבן יאר. ושבע השבלים הריקות, און די זיבן זאנגען, די ליידיגע שדיפות העקודים וואס איז אויסגעהאקט פון דעם מזרח וואנט, יהיו שבע שני רעב, וועלן זיין זיבן זאט, זיבן הונגער יארן. תרגום שבע תורתא חשוכתא ובישתא, דסליקא בתריין, שבע שני אינון, ושבע שבליא דעקיותא דשקיפין קדם, יהויין שבע שני כפנא. פסוק כ ח, הוא הדבר אשר דברתי אל פרעה, דאס איז די זאך וואס איך האב גערעדט צו פרעה אשר האלקים עושה, וואס די אייבערשטער וועט טון, הראה את פרעה האט ער געוויזן פאר פרעה. הוא פתגמא די מלאדות פון פרעה די ה' עשה למבט, אחזה לפרעה. פסוק כ ט, הנה, שבע שנים באות, ס'גייען קומען זיבן יארן שובע גדול א גרויסע זעט בכל ארץ מצרים אין גאנץ לאנד מצרים. הושבה שניו אסיון שובע רבה בכל ארדו מצרים וקומי און אמן וועט זיך אויפשטיין שבע שני רעב אחריהם זיבן הונגער יארן ונשכח כל השובע און ס'וועט פארגעסן ווערן אלע זאטע יארן בארץ מצרים אין לאנד מצרים וכילו הרעב את הארץ די הונגער וועט פארלענדען די איינוואוינער פונעם לאנד. וקימו שבע שני כפנו בתריהם ויתנו שכל שובע בארדו מצרים ושצע כפנו יתאמו דארעא. זאגט דער רמבן אז די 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 זיבן יארן די זיבן זאטע יארן איז כאטשיג מצרים האט אייביג געהאט זאטע יארן ווייל מצרים האבן מיר שוין גערעדט האבן מיר שוין געלערנט כגן השם ווייל ס'איז געהאט ס'איז געהאט די נילוס האט מען גע channel ט די וואסער איז איבעראל אנגעקומען דאס איז אייביג געווען תבואה און אלע זאכן, so ווען ס'איז געווען א הונגער anywhere פלעגט מען קומען קיין מצרים ווייל דארטן איז אייביג געווען, אבער די זאטע יארן איז געווען עפעס נישט פשוט, ס'איז געווען נאך מער זאטע ווי אלע ווי אלע יארן, און נאר אין מצרים איז געווען דאס, אזא מין שפע וואס איז געקומען דארטן. ולא יוודע השבע בארץ, און זאגט ער ווייטער, ס'וועט זיך נישט דערקענען דער זעט וואס איז געווען אין לאנד מפני הרעב ההוא אחר כן, וועגן יענע הונגער וואס וועט זיין נאכדעם, כי כבד הוא מאוד, ווייל עס וועט זיין זייער זייער שווער. לא יתידע שובע בארעא מקדם כפנא ההיא דהיא בשר כן. הרי תקיף היא לחדא. ועל השנה איז החלום, דאס פארוואס די חלום האט זיך איבערגעחזרט אל פרעה צו פרעה פעמיים צוויי מאל, ווייסט פארוואס? כי נכון הדבר ווייל די זאך איז שוין גרייט, מען האלט שוין, ס'איז נישט א זאך וואס גייט געשען אין מיטל יאר ארום, ס'איז שוין גרייט מעם אלקים פונעם אייבערשטן, וממהר אלקים לעשותו, די אייבערשטער איילט זיך עס צו טון, האט ער געזאגט די urgency פון דעם, קוק אן נאכאמאל, קוק אן נאכאמאל די חלום, אזוי ווי אונז זעהן אסאך מאל צדיקים האבן געהאט חלומות, יענער האט זיך געגאנגען שלאפן און זיך אויפגעוועקט, נו, האט ער געזאגט, גיי, נאכאמאל, ווען ס'ווערט נאכאמאל א חלום, ווייסט מען אז דאס איז urgent. ווייל די איסן חלמא דפרעה, תרתין זימנין, ארי תקין פתגמא מקדם השם, ומוחי השם למעבדי, קאפיטל פסוק ל' ג', ועתה און יעצט, ירא ירא פרעה, זאל פרעה זען, איש נבון וחכם, א פארשטענדליכער, איינער וואס האט בינה מתוך בינה, א חכם א קלוגער, וישסהו על ארץ מצרים, ער זאל אים שטעלן אויפן לאנד מצרים, וכאן יחזה פרעה בגבר סכלתין וחכים, וימנני על ארדע מצרים, זאל אים שטעלן אויף לאנד מצרים. פסוק ל' ד', יעשה פרעה, זאל פרעה טוהן, אבער עושה, אומר ועושה זאגט מען, דא איז די אומר ועושה, מען דארף שוין טוהן, און פרעה זאל דאס טוהן, ויפקד פקידים על הארץ, ער זאל שטעלן איינגעשטעלטע, טויגליכע, איבער דאס גאנצן לאנד, וחימש, און מען זאל באוואפענען את ארץ מצרים, דאס לאנד מצרים, אזוי ווי אין פרשת בשלח זאגט מען וחמושים עלו, באוואפענט מען ארויפגעקומען, דעמאלטס מיינט מען פון weapons, באוואפנט מיינט צו זאגן מ'דארף אייביג האבן גרייט, קאמפס גרייט, אויף וואס די, וועלכע זאך גייט קומען יעצט, אויב ס'קומט א שטארקע שטורם, דארף מען זיין קאמפס גרייט מיט shovels און מיט זאלץ און מיט טרינקען און snow tires, אויב קומט א א הייסן זומער דארף מען האבן air condition electricity, so די חמושים די אנגעוואפנט ווענדט זיך אייביג אויף וואס ס'קומט צו פליען נאכדעם, יא? so וחמושים דא, וויבאלד מ'איז געווען, דא גייט קומען א הונגער יאר, וחימש זאל מען אנבאוואפענען את ארץ מצרים, דאס לאנד מצרים, בשבע שני השבע, מיט די זיבן יאר פון זעט, זאל מען אנזעטיגן אלעס. so זאגט די חידא אז די ויקץ, דאס שטייט דעמאלטס ווען ס'איז געווען אז די פרעה האט זיך אויפגעוועקט און עס איבערגעזאגט אויך צו יוסף, די סיבה פארוואס ער האט עס איבערגעזאגט איז געווען ווייל דאס איז געווען א חלק פון זיין חלום, אז ער האט זיך אויפגעוועקט, ס'איז געווען אזא וועק אויף, אזא שווייס, א קאלטע שווייס, דער אויפוועק איז אויך געווען עפעס א מורא'דיגער וועק. האט האט מיט דעם האט האט יוסף דא אויך פותר געווען אז דער ויקץ איז אז יעשה פרעה, מען דארף יעצט טון, ס'איז urgent, דאס איז אויפוועק, מען דארף שוין טון יעצט. ויקבצו און את כל האוכל, זאלן איינזאמלען די אלע עסנווארג, דאס איז איינע פון די זאכן וואס איך לערן יעצט אין אראביש, אראביש עסן הייסט אכל, אכל, אוכל, זיי נעמען אלעס פון אונזער חברה. אלעס, free free. ויקבצו את כל אוכל השנים הטובות הבאות האלה, פון די גוטע יארן, די דאזיגע גוטע יארן וואס זיי קומען, ויצברו בר, זיי איינזאמלען תבואה, תחת יד פרעה, אונטער דעם רשות פון פרעה, אוכל בערים ושמרו, זיי שטעלן דאס עסן אין די שטעט און עס דארטן אפהיטן, ס'טייטש מ'זאל גיין local וואו ס'איז דא, זאל זיין א עקסטערע branch פון אכילה, מען זאל נישט דארפן עס פירן פון איין פלאץ צום צווייטן, עס זאל נישט ווערן פארשימלט, ס'זאל גלייך גיין אין א storage ערגעץ דארטן, פון די תבואה אדער פעלדער, זאל זיין דארטן און דארטן און דארטן איבעראל, זאל זיין א branch, מען זאל נישט דארפן ארומלויפן די גאנצע זאך. ויכנישון ית כל עיבור שני טבותא דאתין האילין, ויצברון עיבורא תחות יד מהימנא פרעה, עיבורא בקרביא, יעדער אין זיין שטאט, ויטרון, און ס'זאל ווערן גע, אדער נטורי קרתא זאל ווערן גע, געהיטן, ס'זאל ווערן געהיטן. זאגט פסוק ל' ו', והיה האוכל לפקדון, און די עסן זאל זיין אזוי ווי א פק, לפקדון לארץ, אזוי ווי א פקדון, אזוי ווי א באהעלטעניש. אזוי ווי ווען א מענטש געבט פאר א צווייטן א פקדון, טאר ער זיך נישט באנוצן מיט דעם, דאס דארף מען אוועקלייגן, דאס דארף מען save ן. אזוי אויך דאס זאל מען save ן, מ'זאל עס נישט use ן. זאל מען זיך אוועקלייגן לשבע שני הרעב פאר די זיבן זאטע יארן אשר תהיינה וואס וועט זיין בארץ מצרים ולאנד מצרים, ולא תכרת הארץ ברעב, און דאס לאנד וועט נישט פארשוויטן ווערן, פארשניטן ווערן, וועגן דעם הונגער, ויהי עיבורא גניז לעמא דארעא לשבע שני חפנא דיהויין בארעא דמצרים ולא ישתיצא עמא דארעא בחפנא. פסוק ל' ז', וייטב הדבר בעיני פרעה, ס'איז גוט געפאלן די רייד פון יוסף אין די אויגן פון פרעה, ובעיני כל עבדיו, אין די אויגן פון אלע זיינע קנעכט. וישר פתגמא בעיני פרעה ובעיני כל עבדו, פסוק ל' ח', ויאמר פרעה לעבדיו, פרעה האט געזאגט פאר זיינע קנעכט, ווייל ער האט געזען אז יוסף האט פארשטאנען נישט נאר די חלום, ער האט געזען יוסף האט געזאגט details פון די חלום וואס ער אליינס האט נישט פארציילט פאר יוסף, ער האט געזען יוסף האט expressed certain details, האט ער געזען אז דא רעדט מען פון א הימלישער מענטש, האט ער געזאגט, הנמצא כזה, קען מען דען טרעפן אזא מענטש, איש אשר רוח אלקים בו, א מענטש וואס האט א רוח אלקים, וואס ער, דער גייסט פונעם אייבערשטן איז אין אים. ויאמר פרעה לעבדו הנשכח כדין גבר די רוח נביאה מקדם השם ביי, שלישי, פסוק ל"ט, ויאמר פרעה אל יוסף, און פרעה האט געזאגט פאר יוסף, אחרי הודיע אלקים אותך, אחרי, זאגן די מפרשים אז ס'איז געסאונד ווען דו האסט מיר געזאגט די חלום אזוי ווי דו ביסט געווען אונטער מיך א גאנצע צייט, און דו האסט אונטערגעהערט אלעס, דו האסט מיטגעזען דעם חלום מיט מיך, אחרי. אבער דא איז טייטש פשוט פשט, אחרי הודיע אלקים אותך את כל זאת, נאכדעם וואס דער אייבערשטער האט דיך געלאזט וויסן דאס אלעס, האב איך געקומען צו די conclusion אז וואס? אז אין נבון וחכם כמוך, ס'איז נישטא נאך אזא פארשטענדליכער און קלוגער מענטש אזוי ווי דיך. ואמר פרעה ליוסף בתר דהודי השם יתך ית כל דא לית סכלתן וחכים כוותך, ס'איז נישטא אזא קלוגער, ס'איז נישטא איינער וואס פארשטייט אזוי גוט די אלע זאכן ווי דיך, דאס האט מען געזאגט מ'דארף האבן א קלוגער, דו ביסט עס, עז. פסוק מ', אתה תהיה על ביתי, דו וועסט זיין געשטעלט אויף מיין הויז, ועל פיך ישק כל עמי, און דורך דיר, דורך דיין מויל, דורך דיינע באפעלן, וועט געשפייזט ווערן מיין גאנצע פאלק. אלעס וועט זיין, איך רעד דיך איבער די גאנצע, basically די גאנצע authority, חוץ רק הכסא אגדיל ממך. הכסא, דאס אז מען רופט מיך מלך, די כסא מלוכה, די שטול, דאס בענקל וועסטו מיר נישט איבערנעמען, וויאזוי מען זאגט. אתה היי, רק הכסא מיטן בענקל וועל איך זיין שטערקער ווי דיך, איך וועל זיין גרעסער ווי דיך. אבער חוץ פון דעם באקומסטו די authority, דיינע געזעצן, דיינע זאכן, אזוי ווי אמאליגע צייטן איז די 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 stamp, די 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 זיגל פונעם קעניג, דאס איז געווען די לעצטע ווארט. חותם המלך, דאס איז געווען. אלעס געב איך פאר דיך. אתה היי ממנה, דו זיי ממונה, על ביתי, אויף מיין הויז, ועל מימרך, און אויף דיינע ווערטער יתזן, וועט מען שפייזן כל עמי. לכאו', חוץ, כורסי דמלכותא, דאס בענקל פונעם מלכות, הדין, פון דער דאזיגער בענקל, איי היי יקר מינך, מיט דעם בין איך שטערקער און טייערער, חשוב'ער פון דיך. פסוק מ א, ויאמר פרעה אל יוסף, פרעה זאגט פאר יוסף, ראה, נתתי אותך על כל ארץ מצרים, זע, איך האב דיך געשטעלט אויפן גאנצן לאנד מצרים. איך ווייס נישט אויב איינער זאגט עס, אבער איך טראכט אז ער זאגט אים, וואס הייסט ראה, זע? ער האט זיך אים יעצט געשטעלט. ס'מיינט, איך שטעל מיך, איך האב עפעס, איך טראכט אזוי, ס'קען זיין איינער זאגט עס, און אויב יא, לאזט מיך וויסן. איך מיין ער האט געזאגט אזוי ווי, געדענקסט האסט געהאט א חלום אמאל? קוק יעצט. זע יעצט, ס'איז reality. אז דו זעסט עס יעצט ווי ס'איז געשען עכט. so דיין חלום ווערט פארווירקליכט דא. אז דו ווערסט א מלך דא. וואס? Law of attraction. קוק עס אן. דו זעסט עס. זעסט, קוק אן דעם גאנצע מלוכה. ואמר פרעה ליוסף חזי חזי דמניתי אותך על כל ארעא דמצרים, כ'האב דיך געשטעלט אויף גאנץ לאנד מצרים. ויסר פרעה את טבעתו מעל ידו. ער האט אראפגענומען זיין רינגל פון זיין האנט, וואס דאס רינגל איז געווען representative אז, אזוי ווי רשי זאגט, נתינת טבעת המלך היא אות למי שנותנה לו להיות שני לו לגדולה, אז ווען א קעניג געבט זיין רינגל אוועק פאר יענעם, מיינט צו זאגן דו ביסט second in command, דו קענסט נוצן מיין רינגל. ויתן אותה און האט זי געגעבן פאר, און ער האט זי געגעבן פאר אים על יד יוסף אויפן האנט פון יוסף, וילבש אותו בגדי שיש, מען האט אים אנגעטון מיט חשוב'ע קליידער, בגדי שיש, טייטש לינען, קליידער פון לינען, וישם רביד הזהב על צווארו, און האט אים אנגעטון א גאלדענעם קייטל אויף זיין האלז. שטעלן זיך שוין די מפרשים אויף דעם, רשי זאגט בגדי שיש דברי חשיבות אין מצרים, און ס'איז דא וואס זאגן אז דער נחל פישון האט געהייסן אזוי, די טייך, ווייל ס'איז געוואקסן אזויפיל פשתן דארטן. so אויב ס'איז געוואקסן אזויפיל פשתן וואס איז געווען די חשיבות דארטן אז מצרים איז געווען פול מיט flax? so זאגן אז שיש איז געווען מער א לינען און מער אזא זיידענע, א different. אנדערע מפרשים זאגן אז ס'איז געווען אז די די מצרים האבן עס גענוצט אלס עבודה זרה, ממילא האבן זיי זיך זיך נישט באנוצט מיט נאר מיט חשוב'ע מענטשן, און אנדערע האבן explained אז ס'איז געווען אז איין material וואס מ'האט נאר ערלויבט די חשוב'ע מענטשן זאלן עס אנטון, וויאזוי עס זאל נאר זיין, ס'איז געווען א special א specialty אז מ'האט עס אנגעטון פאר אים, ער האט אים אנגעטון די special די קליידער, און מיט דעם האט ער באוויזן זיין מלכות, ועדי פרעה יס אכזקי מעל ידי, והב יוסא על יוסא על ידו יוסף, ואלבש יוסי לבישן די וויץ, ביץ, ארגמן, ביץ, ביץ פון די מגילה, זייער אסאך אינטערעסאנטע זאכן וואס איך זעה דא, פון צווישן די מגילה מיט מיט די פרשה, מען זעט וויאזוי פרעה וויאזוי יוסף באקומט די לבוש מלכות מיט די רינגל, ווי מרדכי הצדיק, און ויפקד המלך פקידים, ער זאגט אים פקידים, זייער אסאך language וואס מען זעט דא, איך בין זיכער אז ס'דא מפרשים וואס רעדן וועגן דעם. וירכב אותה, און ער וועט רייטן במרכבת המשנה, אויף דעם דער צווייטן רייטוואגן, משנה, משנה למלך מיינט second to the king, משנה, שניי, משנה, פון צוויי, אזוי ווי second in command, משנה, so, אזוי ווי לחם משנה, צוויי ברויטס, איינס צוויי, משנה. so במרכבת המשנה, so עס איז געווען, דער קעניג פלעגט פארן, און לעבן דעם פלעגט פארן גלייך נאך א וואגן, אדער דא אז ער געהאט נאך איינס, אזוי ווי מען זאגט, Air Force One, Air Force Two, so in other words, מרכבת המשנה, אשר לו וואס איז געווען פאר אים, ויקראו לפניו, מען זאל אויסרופן פאר אים, אברך! אברך זאגט רשי דריי פירושים, איין פירוש איז אז אב רייך, ער איז געווען טאקע אזוי ווי א עלטערע, קלוגערע, אבער רייך איז געווען יונג, אנדערע האבן געזאגט אז דאס, און איינער זאגט א פשוט פשט, אברך אז ער האט געזאגט מענטשן זאלן זיך בוקן פאר אים, so ווען מען איז געגאנגען אין front פון אים געזאגט אברך איך וועל זיך בוקן, וכל ברך לך תכרע, ברך אברך איך וועל זיך בענטשן איך וועל זיך בוקן, ונתן אותו און איך וועל אים געבן על כל ארץ מצרים, און ונתן אותו האט אים געשטעלט על כל ארץ מצרים אויף גאנץ לאנד מצרים, וארכיב יתיה ברתיך בנתיניתא דילי, ואכריזו קדמוי דין אבא דמלכא זאגט די תרגום, איז אזוי ווי די טאטע פונעם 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 מלכות דא, ומנה יתיה על כל ארעא דמצרים, און געשטעלט געווארן אויפן גאנץ לאנד מצרים. פסוק מ ד, ויאמר פרעה, און פרעה האט געזאגט אל יוסף צו יוסף, אני פרעה, איך בין פרעה, דאס הייסט איך בין דער קעניג, און וואס הייסט אין מצרים האבן אלע קעניגן געהייסן פרעה, און בלעדיך, און איך בין גוזר אז אויסער דיך, אז אן דיין רשות, לא ירים איש את ידו, קען א מענטש נישט טארן אויפהייבן זיין האנט צו האלטן געווער, weapons, אלע זאכן, ואת רגלו זיין פיס, מיינט צו רייטן אויף א פערד, בכל ארץ מצרים, ס'טייטש יעדנס license, סיי gun license און סיי driver's license, האט געדארפט זיין באקומען יוסף'ס signature. אין גאנץ לאנד מצרים, ואמר פרעה ליוסף אנא פרעה, ובר ממימרך לא ירים גבר ית ידי למיחד זין, וית רגלי למרכב על סוסיא, בכל ארדא מצרים, אין גאנץ לאנד מצרים. פסוק מ ה, ויקרא פרעה, און פרעה האט אנגערופן שם יוסף די נאמען פון יוסף, צפנת פענח. נישט געוואלט רופן די funny נעמען יוסף, איך ווי נאמען איז דאס? גייט רופן א נארמאלן נאמען, צפנת פענח. צפנת קום שוין אהער. ווי איז צפנת צפנת פענח? האט ער represent, רשי זאגט מפרש הצפונות, ער קען אנטפלעקן דאס באהאלטענע זאכן. און נאך זאגט רשי ואין לפניך דמיון במקרא, ס'איז נישט דא נאך א פסוק וואס האט די ענגלישע language, אבער אין די תפילות איז יא דא, אין נשמת קען מען הערן ווי מ'זאגט וויאזוי שטייט דארטן? פענח. יא. ויתן לו, ויקרא פרעה שם יוסף צפנת פענח, די די וואס די פארבארגענע זאכן טוט ער אנטפלעקן. אזוי ווי ס'איז דא די ספר פון תולדות יעקב יוסף, די ערשטע חסידישע ספר, תלמיד פון בעל שם הקדוש, וואס הייסט צפנת פענח, תולדות יעקב יוסף און צפנת פענח. דאס איז געווען די ערשטע חסידישע ספר וואס האט געהאט א פירוש, וואס מיין טאטע האט געשריבן. טאטע האט געשריבן א פירוש אויף דעם. און נאכדעם קומען מענטשן וואס האבן געמיינט אוודאי נאר דעם אייבערשטנ'ס וועגן און אוועקגע'גנב'עט א גאנצע box מיט, נישט איין box, פול מיט boxes פון ספרים פון מיין טאטע, און האבן זיי געזען, זיי האבן דורכגעקוקט און געזען, אה, א הערליכע פירוש אויף א, אויף א ספר, חסידישע ספר, ס'איז נאכנישט געווען אזא זאך. זיי זענען געגאנגען, זיי האבן עס ארויסגעגעבן אויפן אייגענעם נאמען, כאילו זיי האבן עס ארויסגעגעבן, א הערליכע beautiful ספר, צוזאמגענומען מעות קדימה, יעדער איינער איז געווארן משוגע פאר דעם, א ספר מיט א פירוש אויפן, ס'איז געווען שווער, צפנת פענח איז געווען, איז א ספר וואס איז, ס'איז coded, ס'האט זייער אסאך זאכן דארף מען פארשטיין וואס מיינט צו זאגן וואס מיינט צו זאגן, מיין טאטע האט געשריבן אויף אלעם זאכן, דאס עיין שם, דאס מיינט ווייל אזוי שטייט אין גמרא אזוי, דאס מיינט יענץ, יענער איז געגאנגען ארויסגעגעבן א גאנצן פירוש, און אסאך זאכן האט ער אפילו נישט פארשטאנען וואס ס'מיינט, ער האט אראפגעברענגט א ריזיגע שטיקל פון יענץ, כאטשיג ס'איז נאר געווען א חלק פון דעם א קליינע פאר שורות, און עס ארויסגעגעבן און האט געשריבן אנכי הצעיר והנבזה, מיט א גאנצע זאך מיט הסכמות, א מורא'דיגע ספר, געוויזן פאר יעדן איינעם, כ'האב א הערליכע ספר, און ס'איז געווארן נתפשט אין גאנץ כל קצווי תבל, יעדער האט עס געקויפט, געהעריג ארויסגעגעבן אזא ספר, ארויסגעגעבן אויף זיין אייגענע נאמען. אינטערעסאנטע זאך איז אז קוקסט אריין אין ניקלשבורג וועסטו זען דארטן די ספרים דארטן, אבער ביי די נאמען האבן זיי אויסגעמעקט און זיי האבן געשריבן נכתב על ידי כ"ק אדמו"ר שליט"א. ביי מיין טאטן אין שטוב האב איך עס געזען, און איך האב געוואלט זען וואס ער איז מוחה דערויף. איך נעם עס ארויס, גארנישט, clean, שטייט יענעמ'ס נאמען. זאג איך, איך פארשטיי נישט וואס, ער האט עס געשריבן צו דו האסט עס געשריבן? זאגט ער למעשה האט ער עס ארויסגעגעבן. זאג איך, אבער ער האט עס, דו האסט עס ארויס, דו האסט עס געשריבן. זאגט ער יא, אבער למעשה איך האב עס נישט ארויסגעגעבן, ער האט עס אזוי שיין ארויסגעגעבן, איך ווייס נישט אויב איך וואלט עס אזוי שיין ארויסגעגעבן. שוין, פארשטיי מיר, פארשטיי מיר שוין אסאך דעמאלטס. און מען זעט א מענטש ווי מיין טאטע האט נישט געענטפערט, ער איז געווען פארקערט, כ'מיין ס'האט אים זייער וויי געטון, אבער אבער דאס איז, the rest is history, anyways. לאמיר נישט אריינגיין אין דעם געגנט. אבער צפנת פענח, ויתן לו את אסנת בת פוטיפרע, און ער האט אים געגעבן זיין א ווייב, דעם אסנת בת פוטיפרע, כהן און, די כהן און, די האר פון און, אדער ס'איז דא וואס זאגן אז ער איז געווען א priest, א גלח, פון און, אונאיק, אונאיק priest, לאשה פאר א ווייב. ויצא יוסף אל ארץ מצרים, און יוסף איז ארויסגעגאנגען אין גאנץ לאנד מצרים, ס'דא אפאר פשטים וואס ער מיינט צו זאגן, צו איז ארויסגעגאנגען דארטן פריי, ווי מ'זאגט יעצט איז ער שוין יעצט א מלך, ער גייט ארויס, ארויסגעגאנגען פון זיין עבדות, נאר מ'זאגט ויצא איז ער פשוט און simple ארויסגעגאנגען שפאצירן, גיין אויס באטראכטן די גאסן, ארומגיין, מאכן parades, אדער גיין קוקן, מאכן campaign trips, ארומגעגאנגען זען די שטעט, ארומגיין ארום, זיך טרעפן מיט די מענטשן. און די אסנת בת פוטיפרע, פשוט פשט קוקט עס אויס וויאזוי ער איז פוטיפרע'ס טאכטער געווען אסנת, און ס'איז דא אסאך שיינע מדרשים אויף דעם וויאזוי דער אסנת האט מעיד געווען נאך אלס baby אז די מעשה פון יוסף איז נישט אמת געווען מיט פוטיפרע, דאס וואס פוטיפר האט פארציילט איר מאן, די אשת פוטיפר האט פארציילט אז ס'איז געווען א ליגנט, און אבער ס'איז דא א מדרש וואס זאגט אויך אז דער איז זי איז געווען נישט מער נישט ווייניגער די טאכטער פון דינה אין שכם. נאר יעקב האט האט ארויסגעשיקט דעם דעם וואס איז געווען שכם'ס קינד אויכעט, און אבער געלייגט א קמיע אויף איר האלז צו זאגן אז זי איז א זי קומט פון בית יעקב, she was בית יעקב, זי איז פון בית יעקב, און ווען יעקב איז ווען יוסף איז ארום געגאנגען האט זי געוויזן די קמיע, קוק אן איך בין פון בית יעקב, אזוי, בקיצור האט ער חתונה געהאט צוריק אין די family מיט זיין niece. ויצא יוסף את ויקרא פרעה אל שם יוסף, ער האט אויסגערופן די נאמען פון יוסף, ער האט אים גערופן גברא דמטמרן גליין ליה. צפנת פענח מיינט א מענטש וואס באהאלטענע זאכן האט ער אנטפלעקט. ויהב ליה, האט אים געגעבן ית אסנת בת פוטיפרע רבה דאון לאתי פאר א ווייב, ונפק יוסף שליט על ארעא דמצרים. פסוק מ ו, ויוסף בן שלושים שנה, יוסף איז געווען דרייסיג יאר אלט, what a life! What a life! ער איז שוין געווען דרייסיג יאר אלט בעמדו, אדער נאך געווען דרייסיג בעמדו ווען ער האט זיך געשטעלט לפני פרעה פאר פאר פרעה מלך מצרים, ויצא יוסף און יוסף איז ארויסגעגאנגען מלפני פרעה פון פאר פרעה ויעבור און איז אריבערגעפארן אריבערגעפירט געווארן בכל ארץ מצרים אין גאנץ לאנד מצרים, אט דאס איז דא מיינט צו זאגן אז ארומגעפארן גיין זען דאס לאנד, ארומגעגאנגען איבעראל אלס דער קעניג אלס דער משנה למלך, ויוסף בר תלתין שנין כד קם קדם פרעה דמלכא דמצרים, ונפק יוסף מקדם פרעה ועבר שליט בכל ארעא דמצרים. פסוק מ ז, ותעש הארץ, און די ערד האט געמאכט וואקסן, אזוי ווי ער האט טאקע פאראויס געזאגט בשבע שני השבע לקמצים, די זיבן יארן פונעם זעט, צו הויפענעס, מען האט געזאמלט און באהאלטן הויפענעס און הויפענעס מיט תבואה, וכנשר דיירי ארעא, בשבע שני שובעה עיבורו לאוצרין, אנגעפילט די אלע אוצרים, פסוק מ ח, ויקבוץ את כל אוכל שבע שנים, ער האט איינגעזאמלט אלע עסנווארג פון די זיבן יאר אשר היה בארץ מצרים, וואס זענען געווען אין לאנד מצרים, ויתן אוכל בערים, ער האט געגעבן די עסנווארג אין די שטעט, אוכל שדה העיר אשר סביבותיה, די עסן פון די פעלדער פונעם שטאט וואס נעמען ארום דעם שטאט, נתן בתוכה, האט ער געגעבן אין איר אין דעם שטאט. ס'הייסט די local food, די peaches האט מען אריינגעלייגט דא, די די פלוימען, אלעס וואס איז געוואקסן דארטן, האט מען דארטן גלייך גע storage ט אז ס'זאל זיין פריש און גוט דארטן. חוץ פון דעם האט מען אויך געמאכט איבעראל stations, אז יעדער זאל האבן א local station ווי מען קען נעמען עסן דארטן. כנש ית כל עיבור שבע שניא די העברה בארעא דמצרים, ויהב עיבורא בקרביא, עיבור חקל קרתא די בסחרנהא יהב בגוא. פסוק מ ט ויצבור יוסף, און יוסף האט איינגעזאמלט בר כחול הים תבואה, אזויפיל וויפיל די זאמד ביים בארטן פון ים. הרבה מאוד, זייער אסאך, עד כי חדל לספור, ביז מען האט אויפגעהערט צו ציילן, כי אין מספר, ווייל עס האט נישט געהאט קיין צאל. ס'טייטש די מפרשים זאגן שוין אז וואס מיינט עס האט נישט געהאט קיין צאל? ס'איז אייביג דא א number. But ס'איז געווען, מ'האט שוין נישט געקענט האלטן חשבון ווייל יעדער איינער האט געברענגט, ס'איז נישט געווען אזוי ווי יעדער מוז ברענגען צען און מ'מאכט א חשבון אז okay, so צען מענטשן האבן געברענגט יעצט האבן מיר אונז הונדערט. יעדער האט געברענגט אזויפיל אז מ'האט שוין נישט געקענט האלטן קיין חשבון, ס'איז געווארן עד אין מספר. הכנש יוסף עיבורא כחלא דימא, סגי לחדא עדי פסק מלמימני, הרי לית מנין. שוין נישט געווען, מ'האט נישט געהאט קיין number, ס'איז געווען אזוי פיל, אזוי געפאקט. די פסוק נ' פארציילט אונז די פסוק, וליוסף ילד שני בנים, און צו יוסף איז געבוירן געווארן צוויי זין, בטרם תבוא שנת רעב נאך פאר א הונגער יאר איז אנגעקומען, אשר ילדה לו, וואס האט געבוירן פאר אים זיין ווייב אסנת בת פוטיפרע, כהן און, דער אסנת די טאכטער פון בת פוטיפרע, וואס איז געווען דער priest פון און. וליוסף איז ילידי יתריים בנין עד לא עלה שתו דחפנו, דלידת לי אסנת בת פוטיפרע רבה דאון. פסוק נ א, ויקרא יוסף, און יוסף האט גערופן את שם הבכור מנשה, זיין נאמען פון זיין בכור האט ער גערופן מנשה, כי נשני אלוקים, ווייל דער אייבערשטער האט מיך געמאכט פארגעסן, את כל עמלי, מיין גאנצע פלאג, ואת כל בית אבי, און די גאנצע הויז פון מיין טאטן. דאס טייטש אין אנדערע ווערטער, ער האט נישט געטראגן זיין traumas ווייטער, און געווארן א victim, און געוויינט די גאנצן צייט, קוק מיך אן, ער האט, ער האט, ער האט געמאכט פארגעסן, נישט מיין ער האט פארגעסן, ער האט decided to go forward, to move forward, און to live forward, און ווייל די אייבערשטער האט אים געגעבן די כח, ווייל איינער פון די, ר' נחמן זאגט איינע פון די גרעסטע מתנות פונעם אייבערשטן איז די כח השכחה, imagine א מענטש געדענקט יעדע שלעכטע זאך וואס איז געטון געווארן צו אים, וואלט עס נישט געקענט אויסהאלטן, imagine יוסף וואלט געלעבט די גאנצן צייט ער איז א victim וואס מען האט געטון צו אים, ער וואלט די גאנצן טאג געזיצן מיט therapists און מיט דאס, אבער קען זיין ער האט געדארפט האבן דאס, קען זיין אין די תפיסה דאס איז געווען זיין therapy, איך ווייס נישט, אבער דא זעט מען אז נשני איז געווען א גרויסע זאך אז ער האט געגעבן א נאמען זיין קינד א נאמען מנשה, יקרא יוסף את שם בכרו מנשה הרי נשני השם ואת כל עמלי ואת כל בית אבא. נ בית, והשם השני די נאמען פונעם צווייטן קרא אפרים האט ער גערופן אפרים, כי הפרני כי הפרני אלקים, ווייל דער אייבערשטער האט מיך האט מיך פרוכבארט בארץ עניי אין די לאנד פון מיין פיין, והשם תניאנו קרא, און דער נאמען פונעם צווייטן האט ער גערופן אפרים, הרי אפשני השם בארץ שעבידי. אין דעם האבן מיר געענדיגט די 26 פסוקים פון מקץ ליל שישי, און מערטשעם looking forward, מארגן איז דא א לאנגע השלמת הפרשה פון איבער 90 פסוקים, ס'קען זיך עס מאכן אן די תרגום, ווייל מיט די תרגום איז 94 פסוקים, מיט די תרגום איז וויפיל איז 94 times 2? 188, שטימט? Very good, דער UTA graduate טויג. ברוך השם, ער קען plus. ברוך השם לעולם ולעולם, אמן ו... אמן! שכוח.